Erður Pétur, hvernig lýsir þessari tilfinningu að klára þetta enda? Bara gjörsamlega geggjað. Geti ekki að byrja betra, ég bara ótrúlega ánægð með þetta, ótrúlega stoltur á liðinu. Spilum við vel í dag, bara þetta er geðveikt. Hvernig fór undir þegar að Fjölni jafnaði? Æ, það var nógu eftir, skipti engu máli. Jú, þetta er ekki tægilegt, en við veist, vissum að það nógu eftir og gerðum vel að koma tilbaka og vinna þetta. Og sýni karakter með að fara ekki á taugum? Já, við hérna klúruðum þess aðeins í síðasta leik með því að fara þessu taugum þegar við skoruðum og fengum á okkur mark, jöfnunarmark, en ákveðum að gera ekki eftir núna. Já, mikið hungur í ykkur eftir síðasta tímabil og tvö titlar og svo? Já, mjög mikið hungur. Við heldum að þetta væri komið í fyrra, þetta var ekki komið en þetta var komið núna og mikið hungur eins og þú segir, en þetta var geggjað. Já, erum menn búin að gleyma þá þessum lokadegi fyrra? Hann gleymist okkur aldrei, en ég er bara sáttur núna.